Ша джихӀад фардул Ӏайн хуьлуш долу аьлча, массара а дан дезаш долу хьал уьш ши-кхоъ ду боху. Фардул Ӏайн джихӀад хилча, и джихӀад стаганна а хуьлу тӀехь, зудчунна а хуьлу тӀехь, тӀаккха маьрша волчунна а хуьлу тӀехь, лайна а хуьлу и тӀехь. Оцу кепара декхар волчунна а хуьлу тӀехь. И бохург хӀун ду аьлча, нагахь санна фардул Ӏайн делахь, майрачо пурба цалахь зуда араяла еза, шен эло пурба цалахь лай аравала веза, ша декхар волчунна пурба цалахь, декхар шена тӀехь далахь, иза аравала веза. ХӀунда аьлча уьш ара ца бовлахь, царна массарна а зе хир долун дела. Цигахь дерг хӀун ду аьлча, تدرأ الكبرى بالصغرى, жима зеца доккха зе дӀатотту боху. Жима зе хӀун ду аьлча, майрачун муьтӀахь ца хуьлуш зуда араялар ду. Жима зе хӀун ду аьлча, тӀаккха лай я шен элан муьтӀахь ца хуьлуш аравалар ду. Жима зе хӀун ду аьлча, оцу кепара шена декхар дерг вара, цунна декхар дӀа а ца луш, аьлча, аьтто боцуш дела дӀа ца ло цо, аравалар ду. Доккха зе хӀун ду? Иза ара ца ваьлча, я ара ца яьлча, эскар керстанех чудогӀу, цара уьш ша берриге дӀахьокху. Цундела уьш дӀа ца хьакхийта, и жима зе до цара, Ӏеса хуьлу уьш шен майрачунна, шен эланна, ша декхар волчунна а, доцу чу вогӀуш волу керстаг дӀататтархьама. Кхетий хьо? Дуьххьарлерниг хӀун ду аьлча боху, нагахь санна хьалхаваьлла волу имам вуй, паччахь, бусалбанех халиф, я амир, цо олу-кх: «Нис хьо, хьо гӀол доге». Я шу кхо стаг, я цхьа жамаӀат йогӀуьйту цо, я хьо олу. И меттахь хьуна фардул Ӏайн хилий. Суна лаьий, ца лаьий, сан йиш юй, яций боху хӀума дӀаделла цуьнан. Иза хьуна тӀедуьйжу. Кхечарна фардул кифая дуй, амма хьуна фардул Ӏайн хилий. Оцу кепара, масала, вай хьалха ма-аллара, лор. Лоьранна ма иза даиман фардул Ӏайн хир ду. Нагахь санна цуьнан меттана кхин лор вацахь, цига ваха. ХӀунда аьлча цигахь дарба дан дезар ду, чов дӀаяхка езар ю, тӀаккха и стаг ца валийта, лазийнарг иштта кхидӀа. Аьлча цхьа эцу кепара, масала, цхьа герз дуй деза эцу меттехь. Амма и герз лело хууш хьо бен вац. И меттахь хьуна фардул Ӏайн хир ду иза. ХӀунда аьлча хьо ца хилча цигахь эшам хир бу, хьо цхьа кхиниг саннаг вац. Хьоьгахь санна долу Ӏилма кхечаьрга дац, ткъа хьан Ӏилма и меттахь оьшуш ду. Ткъа хьо цигахь оьшуш хир ву, хьуна фардул Ӏайн хуьлу иза. Иштта Ӏелам нах а. Ӏеламчу нахана даиман фардул Ӏайн ду джихӀад. ХӀунда ду аьлча уьш даиман оьшуш бу. Царна юкъахь церан дог-ойла хьалаайа, церан дог-ойла чӀагӀъя, даиман царна Дела дагаваийта, цаьрга собаре хила ала, ялсамане юьйцуш, тӀаккха иштта кхидӀа а. Дала боху: «يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل». ХӀай ийман диллина болу нах, боху АллахӀ Дала, хӀун хуьлу шуна, шайга арадовла аьлча, АллахӀан некъе аьлча, шен некъе. Латтана тӀе дазделли шу, боху Дала, дахар дукха дезий шуна? Ткъа дуьненан дахар дан ма дац эхартца дихкача, цхьа жиммал хӀума бен. «إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما», нагахь санна шу ара ца довлахь, ша шуна лазош долу Ӏазаб лур ма ду, «ويستبدل قوما غيركم», шу дӀа а даьхна кхин къам далор ма ду, шен некъа тӀехь къахьоьгуш долу, «ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير», аш шена цхьа а зе а ма дийр дац, шаьш ара ца довларца, ша массо а хӀуманна тӀехь ницкъ болуш ма ву, боху АллахӀ Дала. ШолгӀа фардул Ӏайн хуьлуш долу и хӀума маца ду аьлча, масала, фардул кифая долуш хьабаьхкина бу уьш, амма хьалхара-магӀара нисвелла-кх хьо. И меттахь вукхувала йиш йолуш вац хьо. Цигахь чекхвер ву хьо, и гӀуллакх дӀадерззалц. Вухавалар фардул Ӏайн дохийна хуьлуш ву хьо. وقد قال الله تعالى, лекхачу АллахӀ Дала ма-аллара: «يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار». ХӀай ийман диллина болу нах, нагахь санна шу керстанахана дуьхьа-дуьхьал кхетий, аша бакъаш ма тохийла, боху Дала. Аьлча АллахӀ Дала хӀокху меттехь хьо керстагана дуьхьа-дуьхьал кхаьчча букъ тохар хьарам дина хьуна. Цу кепара важиб ду хьуна, фардул Ӏайн ду хьуна цу керстагана дуьхьал кхаьчча дӀа ца верзар. «ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير». Ткъа мила валахь а букъ тухуш верг варий царна, боху Дала, ша дуьхьа-дуьхьал кхаьччул тӀаьхьа. Нагахь санна хӀокху тобанан, доху тобанан дехьа волуш вац иза, я шен меттиг хуьйцуш вац-кх иза. ТӀаккха ша оьгӀазвахара цунна, боху Дала. Цуьнан гӀон волу меттиг жоьжахати ю, иза вон меттиг ю. И дӀа маца мегаш ду хьуна аьлча, шина хьолехь мегаш ду. Меттиг хийца а мега хьуна, хьайн кхоссалуш хӀокхахь дика кхетар ю хьан, масала, догӀачул а. Я хӀокху тобанан, догӀу тобанан дехьа а волу. Амма букъ тоьхна кхера а велла дӀавахар дуй, иза АллахӀ Дала ша цунна оьгӀаз вахана, иштта цунна лазош Ӏазап хир ду боху. КхоалгӀа хьал муьлхарг ду хьуна аьлча, фардул Ӏайн хуьлуш долу, иза дер ду, керста нах тӀелатар бусалбачу нахана. Ткъа керста нах тӀелетта бу бусалба нахана таханлерчу дийнахь, цу кепара кху дуьнен тӀехь массанхьа а дегга таханлерчу дийнахь долу жихӀад иза фардул Ӏайн ду. Керста наха вай пачхьалкх а йохийна ю, вай имамат бохуш пачхьалкх хилла, и пачхьалкх вай йохийна ю керстачу наха. Шеко йоцуш, вай имамаш болуш хилла ю, и йохийна ю. Оцу кепара бусалба нехан кхин йоккха пачхьалкх хилла ю элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхоьллина халифат. Цуьнан асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, кхидӀа дӀаяхана йолу. Иза керста наха йохийна ю. Цу кепара царна массарна а тӀехь ду бусалба пачхьалкх кхоллар, бусалба пачхьалкх кхоьллинчул тӀаьхьа дӀаяхьар. Иза фардул Ӏайн ду. Таханлерчу дийнахь цу кепара жихӀад дан бусалба нахана, керста нахана дуьхьал латар фардул Ӏайн ду. Ткъа хьал муха ду хьуна аьлча, хӀора бусалба латтана тӀехь керстанийн эскарш ду, церан иналш бу, церан куьйгалхой бу. Цара шайн хьукмаш дӀахӀиттадойту, хӀара хьукам хӀоттаде, важа хьукам дӀадаккха, хӀара магаде, хӀара ма магаде бохуш. Цу кепара кхоалгӀа хьал иза керста нах бусалба нахана тӀелатар дан, иза фардул Ӏайн хуьлу. Аьлча дуьххьарлера хьал иза, нагахь санна хьалхаваьлла волу стаго я паччахьо, я эмиро хьо, ахь хӀара де алахь, фардул Ӏайн хуьлуш ду хьуна. ШолгӀаниг, нагахь санна хьо хьалхарчу могӀехь нисвеллехь, тӀаккха фардул Ӏайн хуьлуш ду хьуна, вада йиш йоцуш. КхоалгӀаниг, нагахь санна керста нах бусалба нехан пачхьалкхана тӀелеттинехь, вай пачхьалкхана санна, масала. ТӀаккха фардул Ӏайн хуьлуш ду. Цу кепара таханлерчу дийнахь вайна хӀоранна массарна тӀехь дерг, вай деш делахь а, дацахь, фардул Ӏайн дуй аьлча, фардул Ӏайн ду. Лачкъор дуй аьлча, вай и лачкъор а дац. Цундела боху хӀокхо: ففي هذه الحالة يتعين الجهاد بالإجماع. Ӏеламчу нехан барт бу цу тӀехь цхьаллиг цхьа къовсам боцуша, хӀокху хьолехь а бусалбачу нахана тӀехь хилара жихӀад фардул Ӏайн. Динчун мелий болуша, ца динчунна къа долуш. ТӀаьхьа дерг хӀун ду аьлча, АллахӀан некъа къахьоьгуш болчу нахана билгалдаккхар гайтара цу керстанехан долуш долу хӀилланаш, церан ямартлонаш, церан тешнабехкаш. ХӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху: «لا يلدغ المؤمن من جحر واحد مرتين». Иза сахьихь хьадис ду. Ийман диллина волу стаг къовзор ма вац цхьана Ӏуьргара шозза. Амма вай мел дукха къийзадо. Керстанаха вай охьаоту яккхий тоьпаш тӀе а етташ. Юха вай царна къинтӀера довлий, церан эскарш юкъадоьлху. Вай цара цӀерий доху, цара вай дой, вай бераш дой эзаршкахь, бӀеннашкахь. Юха а вай цаьрца охьаховший Ӏа, юха цара вай дой, юха вай цаьрца барт бо, юха вай церан эскар юкъадоьлху. Иштта кхидӀа а. Аьлча кхетар долуш дац, ваьш догӀур долуш дац хьагучу суьртах. ТӀаккха хӀокху хьадисо хӀун боху? Ийман диллина волу стаг шозза къовзор вац цхьана Ӏуьргара. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, тӀаккха, амма вай масситтаза къийзош хилча, шозза къовзийна а ца Ӏаш, вай ийман диллина хуьлу я ца хуьлу, тӀаккха цигахь хаттар ду. Ийман диллина болчу наха ала дезаш дерг хӀун дара хьуна аьлча, керстанахе: «قد بدت البغضاء من أفواههم، قد بدا بيننا وبينكم العداوة», ала дезаш дара. Вайна юкъахь мостагӀалла дӀадоладелла шуна. «إلى أن تؤمنوا بالله وحده», аша ийман диллалц цхьаъ волчу АллахӀ Деле. Амма бусалба наха таханлерчу дийнахь, бусалба бу бохучара таханлерчу дийнахь керстанахца вежаралла а леладо, доттагӀалла а леладо, хӀунда аьлча уьш баккъал аьлча царах цхьаъ болу дела. والله أعلم. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна.